Yul lagi ngapain Yul? Lagi crimping nih guys, Tugas hari ini guys. yuk kita sekarang mau bikin ini ya, topologi jaringan di DNS buat ujian buat sertifikasi internasional. Nah sekarang ini kita lagi praktek drill ya, Crimpingnya buat ke kelas mana Yul? kelas DNS dong. Akrab dengan Akrab. Bukan akrab lagi, udah bertahap ke jenjang yang serius katanya, nggak tahu ya, gosip rumornya sih. yang gitu kan bilang aneh. Coba tanya dong. Nah itu jadinya kayak gini guys. Yuk balik. Kabel gua. Kabel gue nih yang pendek. Oke teman-teman sekalian, nih saya sedang membuat crimping kabel ya, buat membuat jaringan di DMS. Nah ini langkah-langkahnya seperti yang ada di video teman-teman, prosesnya membuat kabelnya. Oke teman-teman, ini saya akan melakukan pengetesannya untuk kabel crimpingnya, apakah sudah bisa. Kita tes dulu ya menggunakan LAN tester. Oke teman-teman, ini berhasil ya, ini karena sudah segaris sejajar ya, ini atas bawah dan jalannya sejajar, berarti bisa. Oke teman-teman, gitu saja.